Уӕзӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Фӕндырдзӕгъдджыты егъау флешмоб сарӕзтой Уӕрӕсейы бонагъоммӕ. Республикӕйы мадзӕлттӕ райдыдтой абон. Цы ма бацӕттӕ кодта Цӕгат Ирыстоны дыууӕ бӕрӕгбонмӕ, уый радзурдзыстӕм. Республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын Цӕгат Ирыстоны райдыдта архайын националон туристон маршрут. Куыд кусы программӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Стӕй у сывӕллӕтты бӕрӕгбон. Стӕй лӕппу кӕмӕ райгуыры, ног чындз кӕмӕн вӕййы, уыдон ӕрхӕссынц хъалонтӕ. Кӕмӕн ӕртӕ чъирийы куыд вӕййы, афтӕ. Фарныхъӕуы цӕрджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уациллайы бӕрӕгбонмӕ. Уый агъоммӕ хъӕуы саразынц чъириаг ӕхсӕн, зӕгъгӕ, дзуарыл бафӕдзӕхсынц фыццаджыдӕр сывӕллӕтты ӕмӕ сылгоймӕгты. Мадзалӕй ӕрмӕг нӕ равдыста. Абон республикӕйы райдыдтой нӕ историйӕн дыууӕ вазыгджын цауы фӕдыл бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Уӕрӕсейы бон ӕмӕ нӕ республикӕ Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу, уыцы цауы 205 азы. Бонмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц дзыллон мадзӕлттӕ. Штыбӕй фӕзы сарӕзтой фӕндырдзӕгъдджыты флешмоб, бацархайдтой дзы 205 адӕймаджы. Республикӕйы ацы къабазы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны ӕмӕ фӕлтӕрдджын артисттӕ акодтой уырыссаг ӕмӕ ирон адӕмон зарджытӕ. Горӕты сӕйраг парчы та сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой цалдӕр тематикон фӕзы, нӕртон хъӕзтытӕ, ӕрмдӕсныты ӕмӕ чингуыты армукъатӕ. Сабитӕ ӕмӕ ма суанг сӕ ныййарджытӕн дӕр бацӕттӕ кодтой цымыдисаг архайд. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Мы видим, как субъект наш развивается, динамично развивается. У нас создается хорошая инфраструктура, строятся и объекты социально важные, дорожная инфраструктура. Одним словом, комфорт для проживания жителей, конечно, налицо. Сегодня мы все это видим. И, конечно, еще раз хочу отметить, что это очень важное событие для каждого человека, потому что вместе мы реализуем единые программы. И сегодня, благодаря федеральному центру, у нас много решается вопросов, которые связаны с развитием нашей республики. Дзӕуджыхъӕуы астӕу та ныридӕгӕн райдыдта бӕрӕгбоны концерт Уӕрӕсе Ирыстоны, зӕгъгӕ. Райсом та дзы уыцы рӕстӕг азардзӕн оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероника. Йемӕ сценӕмӕ рацӕудзӕн Мариинаг театры симфонион оркестры филиал. Абон бӕрӕг кӕнӕм афтид Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дыууӕ стыр бӕрӕгбоны. Уыдонӕй иу у Ирыстон Уӕрӕсеимӕ 205 азы размӕ кӕй баиу ис, уый, дыккаг та Уӕрӕсейы бон. Мӕнӕ абон федтат тынг рӕсугъд мадзӕлттӕ аразӕм, бирӕ рӕсугъд концерттӕ уыдзӕнис парчы дӕр, мӕнӕ горӕты. Нӕ республикӕйы алы районы дӕр рӕсугъд мадзӕлттӕ кӕнынц абон. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой Сунжӕйы дӕр цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн ӕгас цу дзырдтой кӕрдзынымӕ цӕххӕй, ирон чъиритӕй ӕмӕ националон кӕфтытӕй. Культурӕйы галуаны хъомылгӕнджытӕ сарӕзтой концерт, программӕйы уыдысты ирд ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ, цымыдисаг равдыстытӕ, Фӕсивӕды курдиатӕн аргъ кодтой хъӕуы цӕрджытӕ, администраци ӕмӕ районы минӕвӕрттӕ. Тынг ахсджиаг бӕрӕгбон у. Баиу кодтой дыууӕ бӕрӕгбон иумӕ. Уый тынг, тынг хорз мадзал у. Уӕрӕсейы бон дӕр ӕмӕ Ирыстон дӕр куыд баиу и Уӕрӕсеимӕ, хӕвсы бон дӕр. Бӕрӕгбон абоны мадзал у тынг ахсджиаг абоны рӕстӕгмӕ, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй адӕм фылдӕр сӕ кӕрӕдзи басдӕр цӕуой, тынгдӕр кӕрӕдзи кӕрӕдзи феной, кӕрӕдзи кӕрӕдзийыл асин кӕной, уый тыххӕй у абоны бӕрӕгбон. Ӕмӕ цӕмӕй сомы фӕлтӕр нӕ фидӕн дӕр зонгӕ кӕной, хъуыды кӕной. Сӕй тыххӕй арӕзт кӕны ацы бӕрӕгбон. Хицауады ӕмбырды сфидар кодтой регионалон программӕ «Энергосбережение и повышение энергетической эффективности», зӕгъгӕ, проект. Нысангонд у 2034 азмӕ. Документ адӕмы размӕ рахаста цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артагмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майран. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй программӕйы ис мадзӕлтты комплекс энергетикӕйы къабазы системӕйы рацарӕзтӕн. Сӕйраг нысан куысты ӕдасдзинад ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис фӕбӕрӕг кодта, документӕн стыр ахадындзинад кӕй ис регионы социалон-экономикон райрӕзты. Абон ма министрты кабинет снысан кодта сӕрмагонд социалон фиддон медицинон кусджыты хицӕн къордӕн, ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады программӕмӕ чи нӕ хауы, ахӕм ӕххуыс чи бакӕны, уыдонӕн. Ӕдӕппӕтӕй сты 200 кусӕджы бӕрц. Ацы аз уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 55 милуан сомы. Сегодняшним решением мы расширили категории медицинских работников, которые будут получать социальную выплату. В их числе сотрудники поликлиник, а также врачи центральных районных больниц по нескольким специальностям. Это социально значимые направления. И, конечно, дополнительная выплата является стимулирующей мерой для медицинских работников. Поэтому, конечно, нам нужно сделать все для того, чтобы комфортно было всем медицинским работникам. Уыимӕ ма хицауады ӕмбырды ивддзинӕдтӕ бахастой экономикӕ, социалон ӕмӕ паддзахадон разамынды къабӕзты нымӕцон рацарӕзты фарстаты фӕдыл кусӕг къорды хыгъдмӕ. Ивддзинӕдтӕ ма ахсджиаг сты экономикӕ данных национ проектыл кӕй кусынц, уый хыгъд дӕр. Йӕ фӕлгӕты ӕххӕст кӕндзысты регионты нымӕцон рацарӕзты егъау куыст. Ацы архайд Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн райдыдтой. Социально значимые услуги должны предоставляться нашим гражданам без сбоев. Еще остается ряд вопросов, которые нужно решать в отдаленных населенных пунктах нашего субъекта. Поэтому обратите внимание, везде интернет и качественная связь должна быть представлена. Хицауады ма ӕрныхас кодтой фысымуӕтты ӕмӕ хӕрӕндӕтты бизнес, туризм, агропромышленнон комплекс ӕмӕ спорты къабӕзты раззагдӕр проекттыл. Премьер Дзанайты Барис амыдта инвестициты фарстаты фӕдыл советы ӕмбырд. Йӕ архайджытӕ ӕркастысты егъау инвестицион проекттӕ аразынӕн зӕххы хӕйттӕ ӕнӕбазарадон архайдӕй ӕрмӕст курдиӕттӕм гӕсгӕ хаццоны раттыны фарстамӕ. Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло инвестициты рӕзтмӕ уӕлдай цӕстӕнгас кӕй здахы, республикӕйы фӕнды ног егъау проектты бацархайын. Уыимӕ сӕ аразын та хъӕуы ӕппӕт архайджыты фӕндонтӕ ӕмӕ домӕнтӕ нымайгӕйӕ. Наша самая главная задача – поддерживать бизнес. Для этого мы предоставляем возможность без проведения торгов получать земельные участки для реализации инвестиционных проектов. И, конечно же, мы должны оказывать всякое содействие. Применять меры поддержки федерального значения, регионального значения. Должны обращать внимание на создание рабочих мест и для того, чтобы республика развивалась. Доны станцӕйы сног кодтой трамвайты цыд. Ацы фӕндагыл цӕуынц фӕндзӕм ӕмӕ фарӕстӕм маршруттӕ. Балцвӕд у сезонмӕ гӕсгӕ уыдзӕн ӕрмӕст фыццӕгӕм ноябры онг. Хӕстӕг рӕстӕг транспорты бӕлццӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц къорд ивддзинӕдтӕ. Влад трамвайы разамынд фӕнд кӕны вагонты фӕстаг хӕйтты сӕвӕрын валидатор кӕй хонынц, ахӕм уӕлӕмхасӕн гӕрзтӕ. Ныридӕгӕн фӕндаггагӕн банчы картӕйӕ бафидӕн гӕнӕн ис ӕрмӕст Вагоны фыццаг хай шофырмӕ хӕстӕг. Сӕрмагонд гӕрзтӕ сӕвӕрдтой дыууын вагоны, баззадис ма аст, сифтонг сӕ кӕндзысты ног къуыри. Уымӕй уӕлдай ма июлы райдианмӕ фӕнд кӕнынц уӕлӕфтуан саразын, йе руаджы уыдзӕн трамвайы балцвӕд бӕрӕг кӕнын. Ӕппӕт ногдзинӕдтӕ дӕр арӕзт цӕуынц цӕрджыты удӕнцойӕн. С 1 июля у нас планируется введение системы ГЛОНАСС для удобства наших пассажиров, которые будут видеть, где находится, какой маршрут, в каком месте находятся наши трамваи. Это будет вот система специальная, через Яндекс, наверное, прорабатывается вопрос точно уже будет ближе к июлю, этот, июню месяцу, к концу июня месяца. А так он будет заходить в программу, по этой программе любой наш гражданин не только Северной Осетии, и приезжающие, отдыхающие наши горожане могут видеть, где находится маршрут, данный маршрут трамвая. 227 ӕрдзон зынгсирвӕзты нысангонд ӕрцыд республикӕйы афӕдзы райдианӕй, уый фаронимӕ абаргӕ у дыууын цауы фылдӕр. Фӕлладуадзӕн бынӕтты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны сӕйраг управленийы цӕстдарӕн хайад ӕппынӕдзух саразынц профилактикон мадзӕлттӕ ӕмӕ рейдтӕ. Адӕмӕн дзурынц ӕдасдзинады сӕйраг домӕнты тыххӕй. Нӕй арт кӕнӕн гом фӕзуаты рагацауӕй куы нӕ бацӕттӕ кӕнай, афтӕмӕй. Цӕст ма дарын хъӕуы хус кӕрдӕг кӕм ис, уыцы бынӕттӕм дӕр. Уыимӕ хи хъахъхъӕнын ссудзынӕй тӕссаг кӕмӕн у, ахӕм предметтӕй. Ӕдасдзинады домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоны бафхӕрдзысты уголовон ӕгъдауӕй. Нӕ Иристони адӕнӕмӕ фӕндуй уӕлдай хатт сӕ зӕрди ӕрӕфтаун ма уолӕфӕн бунӕттӕмӕ ку рацотӕ, уӕд цӕмӕй арт ку кӕнайтӕ, уомӕн ес уӕлдай гъуддӕгтӕ гъудигонд, цӕмӕй маке хӕдзарӕ басодза, уӕхецӕн уӕ уодӕн маче зиндзийнадӕ ӕрхӕссайтӕ. Арт ку кӕнайтӕ, уӕд гъӕуама фиццагидӕр уӕмӕ уа цӕмӕй ниххуссун кӕнун, уӕ бон суа арт ниххуссун кӕнун, ече дзаумӕуттӕ уӕмӕ гъӕуама уа кенӕ уа зименсӕ, кенӕ дон. Арт ку кӕнайтӕ, уӕд хӕдзӕрттӕмӕ, гъӕдӕмӕ финддӕс метремӕй минкъийдӕр ку уа, уомӕй хӕстӕгдӕр не нгъезуй гъӕдӕмӕ дӕр, хӕдзӕрттӕмӕ дӕр арт кӕнун. Ӕрыгон кафджыты къорд «Рыжий лев» бӕрӕг кӕны юбилей хореографион иугондыл сӕххӕст 10 азы. Чысыл артисттӕ сӕхи ӕхсызгонӕй цӕттӕ кодтой сӕ юбилейон концертмӕ. Къорды разамонӕг у Мӕскуыйы культурӕйы колледжы рауагъдон Габеты Любовь. Кафджытӕ къорд саразын уыд йӕ бӕллиц сабибонтӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ сӕххӕст кодта. Ныр кафын ахуыр кӕны 250 сывӕллоны сӕ кармӕ гӕсгӕ сты ӕртӕ азӕй 16 азы онг. Кафджыты къорд арӕх вӕййы гастрольты, фӕархайы алыхуызон конкурсты. Сӕ репертуары ис 40 алыхуызон кафты. Нырыккон, эстрадон ӕмӕ Кавказы адӕмты хӕттыты кӕфтытӕ. Уыдонӕй юбилейон концертмӕ бацӕттӕ кодтой дыууын ӕхсӕз. Фидӕны дӕр фӕнд кӕнынц ноджы ӕнтыстджындӕрӕй архайын, фӕнды сӕ спектакльты хуызы кӕфтытыл бакусын. Ӕз цӕуын нӕ коллективмӕ ӕртӕ азы, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц нӕ группӕйы современный танцтӕй. Мӕ уарзонтӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Нарты фӕткъуы. Ӕз уарзын кавказаг кафджытӕ дӕр кафын ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мах симд куы кафӕм, уӕд нӕ зӕрдӕ хсайы нӕ рӕнхъмӕ, уый тыххӕй ма мах хъуыды кӕнӕм ӕмӕ йӕ куыддӕрӕй ӕвзӕр кӕнӕм, фӕлӕ нӕ педагогтӕ Любовь Геннадьевна, Марина Артуровна ӕмӕ Карен Артурович нӕ ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй уыцы рӕнхъы алцыдӕр хорз рауайа. Цымыдисаг балцвӕдтӕ рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынӕттӕ. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы националон балцвӕд, зӕгъгӕ, программӕ. Йе руаджы нӕ регионы уазджытӕн сӕ бон у Ирыстоны зындгонддӕр ӕмӕ ирддӕр бынӕттимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕвын. Йӕ фӕлгӕты балцвӕдтыл ацӕуӕн ис куыд хибарӕй, афтӕ туроператоримӕ дӕр. Проекты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстон иу хатт чи фены, уый йӕ ӕгӕронӕй бауарзы. Уый хорз зонынц туристтӕ. Дисы сӕ ӕфтауынц ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ цӕрджыты хӕлар ахастдзинад. Фӕлӕ цӕмӕй хӕхтӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ ӕххӕстӕй базонай, уый тыххӕй хъӕуы фӕлтӕрдджын гидты ӕххуыс ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕдас балцытӕ. Хочется обратить ваше внимание на самый крупный фрагмент, который называется Дзивгисская наскальная пещерная крепость, крепость укрепления. Мы с вами находимся в отрогах скалистого хребта. Дзывгъисы фидар у Ирыстоны рагондӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр бынӕттӕй иу. Мӕскуыты комплекс ӕмӕ хъахъхъӕнӕн объекттӕ сӕхимӕ лвасынц нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй туристты. Ам къӕдзӕхты мидӕг алы фӕзилӕны дӕр банкъарӕн ис нӕ рагфыдӕлты истори. Уӕвгӕ уазджыты зӕрдӕтӕм бирӕ бынӕттӕ цӕуы, се хсӕн нӕлгоймӕгты моладзандон дӕр. Маршрут у хуымӕтӕг, фӕлӕ ирд ӕмӕ цымыдисаг. Первый раз у вас в гостях, все отлично. Вчера у нас была обзорная экскурсия по Владикавказу, посещали ресторан, все очень вкусно, кухня нам очень действительно нравится. Ну и как бы природа, очень приветливые люди, очень как бы рады, что вы нас так хорошо приняли. Достаточно гостеприимная публика. Спасибо вам большое за это. Скажи, пожалуйста, потом еще в будущем хочешь вернуться к нам? Да, наверное, пожалуй, видим, что развивается регион у вас. Будет интересно следить за его развитием. Туризм рӕзы ӕнтыстджынӕй, республикӕйы уазджытӕн аразынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, специалисттӕ кӕнынц ног балцвӕдтӕ. Ныр цы маршруттӕ ис, уыдоныл дӕр ӕппыныдзух кусынц ӕмӕ сӕ ноджы парахатдӕр кӕнынц. Уый у тынг ахсджиаг хъуыддаг. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм цымыдисаг туристикон фӕндагӕй схонӕм Ирыстон фӕхӕстӕгдӕр и. Нӕ уазджытӕ чи сты, уыдон ӕрбацӕуынц Куырттаты коммӕ, Дӕргъӕвсмӕ, Гналдоммӕ, Алагиры коммӕ, Мамысон ком, Цъӕйы ӕмӕ фенынц нӕ ӕрдзы диссӕгтӕ, фенынц нӕ зӕронд хъӕутӕ, адӕм куыд цардысты, нӕ Масайоимӕ зонгӕ кӕнӕм, куыд цардысты нӕ фыдӕлтӕ. Уӕрӕсе ӕппӕт регионтӕй националон балцвӕдтӕ ис 44-ы. Ахӕм ном райсӕн ис экономикон райрӕзты министрады сӕрмагонд къамисы бардзырды фӕстӕ. Ирыстоны сси хӕстӕгдӕр проектыл бакусын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Алы бынаты дӕр хъуамӕ уа ӕнтыстджын инфраструктурӕ. Специалисттӕ бакуыстой бӕстонӕй. Сегодняшний день прорабатывается второй национальный маршрут «Аланская тропа». Для понимания, это дорога, которая связывает и идет от Чми, военно-грузинской дороги, по нашим ущельям и будет доходить до Мацут. Ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕ къамис снысан кӕндзӕн балцвӕд ӕмӕ бахӕсдзӕн федералон ӕххуысы программӕмӕ. Бахӕсдзысты дзы ӕппӕт Цӕгат Ирыстон. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ чысыл республикӕйы ацы къабаз дарддӕр рӕздзӕн. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фарныхъӕуы бон раздӕр уыд стыр бӕрӕгбон Чъириаг ӕхсӕн. Бирӕтӕм йӕ ном цымыдисаг фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ йын ис стыр медис ӕмӕ рагон истори. Фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц Уациллайы къуыри раздӕр. Бынаты уыд ме мкусӕг Биджелты Бертӕ, бӕлвырддӕр бӕрӕгбоны тыххӕй радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Афтӕ рӕсугъд арфӕтӕ кӕнгӕйӕ ӕмӕ мидбылхудгӕйӕ кӕрӕдзиуыл ӕмбӕлынц Фарныхъӕуы цӕрджытӕ. Уациллайы стыр бӕрӕгбонӕй къуыри раздӕр сӕм вӕййы чъириаг ӕхсӕн. Хонынц ма йӕ сывӕллӕтты ӕмӕ сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Ис ын йӕхи рагон истори. Устытӕ-иу сӕ кувинӕгтӕ-иу ардӕм схастой, зад-иу хӕдзары бафтыдтой, ӕмӕ-иу зад цӕмӕй къуыримӕ цӕттӕ уа, бӕгӕны-иу кодтой, чи-иу къӕбӕр кодта уыцы хабӕрттӕй. Ӕмӕ-иу мӕнӕ ахӕм дон калди, ӕмӕ-иу сӕ къанау цӕхсадтой сӕ зады хабӕрттӕ. Ӕмӕ-иу сӕ кӕттагыл хурмӕ байтыдтой, цӕмӕй хус кӕной, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зад ӕрӕгмӕ хус кӕны. Ме цалынмӕ уыдон хус кодтой, ме ам кусарт акодтой, ме Хуыцаумӕ бакуывтой Уациллайы рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕнзӕг ӕмӕ Уациллайы афтӕ нымадтой, ома фыдбылыз сафӕг у, амонддӕттӕг у, ӕмӕ-иу фыдбылызӕй хызтон дӕ амонӕй хай кӕна саргъы зӕгӕй у. Ацы бӕрӕгбон у Фарныхъӕуы хсӕн тынг кадджын бӕрӕгбон. Мӕнӕ-иу Карсанат, Сафиат, Дзуццаты Госки, Хуыдиаты ус, уыдон-иу куы сӕйцыдысты уынгты, уӕд-иу се ккӕйтты схастой урс дзӕкъулты мӕнӕу ӕмӕ-иу ӕй ам ныхсадтой чъириагы хсӕн. Ӕмӕ-иу ӕй мын афтӕ хуртуан байтыдтой, ӕмӕ-иу куы бахус и, уӕд-иу ӕй фӕстӕмӕ ахастой ӕмӕ-иу ӕй куыройы ӕрыссадтой ӕмӕ-иу дзы Уациллайы чъиритӕм ссад бафтыдтой. Сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрбахӕссынц сӕ кувинӕгтӕ, чъиритӕ, бӕгӕны, фарныхъӕуккаг хӕрӕфырттӕ ӕмӕ ардыгӕй рацӕуӕг адӕм дӕр бӕрӕгбонмӕ ӕрбамбӕлынц. Фарныхъӕуы алы уынгӕн дӕр ис йӕхи кувӕндон, ӕмӕ уым алы сых дӕр скӕнынц сӕ бӕрӕгбон. Сыхы зӕронд устытӕ куы ӕрӕмбырд сты, уӕд зӕлдазӕг ӕз Дауыратӕй мӕ хой йемӕ къалиу схаста, йӕ акъаци бӕлас къалиу. Мӕ дзы хой ныссагъта ӕмӕ ӕз дӕр зӕлдайы бӕлас, зӕгъгӕ, афтӕ хоны. Мӕнӕ дзы ӕвӕццӕгӕн иу 50 литрӕй фылдӕр цӕуы уыцы бӕласы. Афтӕмӕй рауади ацы кувӕндоны герой Алы сыхӕн дӕр йӕ сыхы скомкоммӕ ахӕм бынӕттӕй кувӕн бынат. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иу бон сылгоймӕгтӕ фӕкувынц. Кувгӕ та фӕкӕнынц фыццаджыдӕр сывӕллӕтты тыххӕй. Сылгоймӕгтӕй сӕ амонд чи нӕма ссардта, стӕй зӕнӕг кӕмӕн нӕма ис, уыдонӕн Хуыцауӕй хорздзинӕдтӕ фӕкурынц, Ирыстоны зӕххы сабырдзинад куыд уа ӕмӕ фӕсивӕд фыдбылызӕй хызт куыд уой. Ай у сывӕллӕтты бӕрӕгбон. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ йодонӕн, йодонӕн фӕкувынц. Сывӕллонӕн Хуыцауӕй фӕкурынц ӕмӕ йодон вӕййы. Стӕй лӕппу кӕмӕ райгуыры, ног чындз кӕмӕн вӕййы, уыдон ӕрхӕссынц хъалонтӕ. Кӕмӕн ӕртӕ чъирийы куыд вӕййы, афтӕ. Афтӕ ма нӕм вӕййы. Мӕ уыцы хъалонтӕ скувынц, лӕг, хистӕр лӕг, сыхы хистӕр фӕкувы, фӕныхас кӕны. Ног чындзӕн дӕр кӕнынц, ног чындзы дӕр ӕрбакӕнынц ӕд сӕрбӕттӕн, ӕд хъуыддаг. Мӕнӕ ма акӕсут, нӕ сыхы чындзытӕ куыд рӕсугъд сты, алы хатт дӕр, алы йӕды дӕр сӕхи фӕзминагӕй равдисынц. Кӕсыс, иу дӕр дзы ӕнӕсӕрбӕттӕн нӕу мӕ ног чындзытӕй. Мах сыхы цы чындзытӕй, ахӕм чындзытӕ иу сыхы дӕр нӕй. Хъӕуы цӕрджытӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы фӕдарынц ком. Цы не мбӕлы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, уыцы хӕринӕгтӕ нӕ фӕхӕрынц. Кувӕндонмӕ цӕуынц ног дарӕсы ӕмӕ сыгъдӕг хъуыдытимӕ. Тыбауацилӕн йӕ фыццаг бонтӕ райдыдтой, зӕгъгӕ, хистӕртӕ афтӕ загътой, абон чъириаг хсӕн у, мӕ дзы хорздзинад ӕмӕ рӕсугъдӕй цы уыдон иууылдӕр бӕсты мидӕг куыд уой, уыцы арфӕ нын ракӕнӕд. Сыхы мидӕг та алы аз дӕр вӕййы фысым. Иу хӕдзарӕй йӕ иннӕмӕ уыцы бар фӕдӕттынц. Зӕгъӕм, ацы хатт у Биджелты Арсены хӕдзар. Уыдон, куыд бӕрӕгбоны фысымтӕ, афтӕ базылдысты кувӕндонмӕ, мысайнӕгтӕ ӕрӕмбырд кодтой, кусӕрттаг ӕмӕ бӕгӕны ӕрцӕттӕ кодтой. Ам фӕбадӕм дзӕбӕх, рӕсугъд. Диссаджы хорз бӕрӕгбон у махӕн уый, ӕмӕ алы аз дӕр кӕнӕм. Ацы аз Ленины номыл сыхы ис ӕртӕ кусарты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сыхы ноггуырдтӕ кӕй ис. Сых бӕзджындӕр куыд кӕна, уый фӕкурынц Хуыцауӕй. Абоны бон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чъирӕгтӕ ӕхсынмӕ ардӕм ничиуал хӕссы, фӕлӕ бӕрӕгбонӕн йӕ мидис баззад. Хуыцаумӕ бакувын, Уациллайы стыр бӕрӕгбонмӕ хи бацӕттӕ кӕн, цӕмӕй адӕмыл рӕсугъдӕй ӕрцӕуа. Вазыгджын та ма уый у, ӕмӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ рох кӕй не сты, стӕй сыхбӕстӕ иумӕ кувгӕйӕ ӕнгомдӕр кӕй кӕнынц. Биджелты Бертӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дарддӕр нӕ эфиры программӕ йӕ рӕстӕгыл, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.